ဤအိမ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့ရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ တောင်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်ရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်မြောက်ထောင့်ရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ မြောက်ရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်ထောင့်ရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့ရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အထက်ရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အောက်ရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါနတ်အပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ မိဘနှစ်ဖြာ မြတ်စရာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ သုံးရပ်သာသနာ မြတ်သံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့ကျောင်းတွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့ရပ်ရွာတွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့မြို့နယ်တွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့တိုင်းတွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့ပြည်နယ်တွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့နိုင်ငံတွင်မှ မြတ်သံဃာ မြတ်ဒါယက မြတ်ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ တို့ သာသနာ တွင် မှာ မြား သံဃာ မြား ဒါယက မြား ဒါယိကာ နတ် ဒေဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ ပစ္စည်း လေး ဖြာ ဒါယက ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ ပစ္စည်း လေး ဖြာ ဒါယိကာ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ လူ နတ် ဗြဟ္မာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ လုံးစုံ များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ ကြောက်တတ် မကြောက်တတ် နရံ များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ မြင်အပ် မမြင်အပ် နရံ များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ ဝေးနေ နီးနေ နတွင် များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ ဘဝ ဇာတ် ဆုံး မဆုံး များစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ ရှည်တို အလတ် သုံးရပ် ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ ကြီးငယ် အလတ် သုံးရပ် ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ ဆူ ကြုံ အလတ် သုံးရပ် ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာ ကိုယ် စိတ် မြဲ ပါ စေ။ ဥပါဒ်ရန် ဘေး ကင်း စင် ဝေး ငြိမ်း အေး ကြ ပါ စေ။ လူ အချင်းချင်း လက်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်း ကြ ပါ စေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်း ကြ ပါ စေ။ ဆင်းရဲ လိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်း ကြ ပါ စေ။ အရှေ့ရပ်၌ ရှိသော အနန္တ စကြာဝဠာ အနန္တ သတ္တဝါတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ နှလုံး စိတ် ဝမ်း အေးချမ်းကြ ပါ စေ။ အနောက်ရပ်၌ ရှိသော အနန္တ စကြာဝဠာ အနန္တ သတ္တဝါတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ နှလုံး စိတ် ဝမ်း အေးချမ်းကြ ပါ စေ။ မြောက်ရပ်၌ ရှိသော အနန္တ စကြာဝဠာ အနန္တ သတ္တဝါတို့ ဘေးရန် ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ ဒေါသ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ ဆင်းရဲ ခပ်သိမ်း ငြိမ်းကြ ပါ စေ။ နှလုံး စိတ် ဝမ်း အေးချမ်းကြ ပါ စေ။ တောင်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့တောင်ထောင့်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနောက်မြောက်ထောင့်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်ထောင့်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်ထောင့်ရပ်၌ရှိသော အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အောက်ရပ်၌ရှိသော ထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကြဝဠာ အပါယ်ဘုံသား အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အထက်ရပ်၌ရှိသော ထက်ဝန်းကျင် အနန္တစကြဝဠာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, Tato taṇhudāhetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggantamaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattitādakaṃ, sabbe tamanumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asaddiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi accha-kaṭiñja-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantāvaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, Suppaṭiṭṭhā ca yā vācā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ, puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca, ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya, tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātattthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkappavattanam nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbe va bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigaccha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃsito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi ṭhānāni abhabbakāro. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, Abhabbato tattha paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe. Tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supatiṭṭhito ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbā sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, Dīghāvāyeva mahantā misimārattaka aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya. Yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me. Chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhagotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me. Catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako. Mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā. Sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni. Ahi vicchikā satapadī uṇṇanābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūretaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ. Yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ. Brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Puretaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vuttazātiyaṃ. Yattha tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjeyyi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṭṭhanto yeyanuddayā. Tena tejena kāhāmi tejakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tejabalaṃ-āvassāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī. Vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vuttasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino. Patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā. Gaṇanā na samuddanam parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtā pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Dasīmārisa devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkasāva devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi nopahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Saccetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavisati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso va so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyattha, atha dhammaṃ anuttareyyattha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso va so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyattha, atha saṅghaṃ anuttareyyattha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso va so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi sadā kibbisakāribhi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. ဝတ္တ ဗုဒ္ဓဿ နမတု နတကဿ တပတ္တိနော နမတု ကကုသန္ဓဿ မာရသေနပမတ္တိနော ကောဏာဂမနဿ နမတု ဗြဟ္မဏဿ ဝုသိမတော ကဿပဿ သ နမတု ဝိပ္ပမုတ္တဿ သဗ္ဗတ္တိ အင်္ဂိရတဿ နမတု သကျပုတ္တဿ သိရိမတော ယော ဣမံ ဓမ္မံ ဒေသေတိ သဗ္ဗဒုက္ခပနုဒ္ဒနံ ယေသာပိ နိဗ္ဗုဒာ လောကေ ယထာဘူတံ ဝိပဿိတော တေဇနာ အဘိသုဏာထ မဟန္တာ ဝီတသာရဒါ ဟိတံ ဒေဝမနုဿာနံ ယံ နမဿန္တိ ဂေါတမံ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နံ မဟန္တံ ဝီတသာရဒံ ဧတေသိညိ သသမ္ဗုဒ္ဓ အနေကသတ္တကောတိယော သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓသမသမ္မာ သဗ္ဗေ ဗုဒ္ဓမဟိတ္ထိကာ သဗ္ဗေ ဒဿဘလူပေတ ဝေသာရိစေဟု ပါကတာ သဗ္ဗေ တေ ပတိဿန္နန္တိ အာသဗ္ဗံ ဌာနမုတ္တမံ သီဟနာဒံ နဒန္တေ တေ ပရိဿာသု ဝိသရဒာ ဗြဟ္မစက္ကံ ပဝတ္တန္တိ လောကေ အပ္ပတိဝတ္တိယံ ဥပေတာ ဗုဒ္ဓဓမ္မေဟိ အဋ္ဌာရဿာဟိ နာယကာ ဘဒ္ဒေ သလက္ခဏူပေတ သီရာနုဗျဉ္ဇနာဓရာ ဗြဟ္မပ္ဘာယ သုပ္ပဗ္ဗာ သဗ္ဗေ တေ မုနိကုဉ္ဇရာ ဗုဒ္ဓါ သဗ္ဗညုနော ဧတေ သဗ္ဗေ ခိဏသဝါစိနာ မဟာပ္ဘါ မဟာတေဇာ မဟာပည မဟဗ္ဗလာ မဟာကာရုဏိကာ ဓီရာ သဗ္ဗေ သာနံ သုခဝဟာ ဒီပါ နာထာ ပတိဋ္ဌာသ ဒါနာ လီဏာသ ပါဏိနံ ဂတေ ဘန္ဓု မဟဿဿ သရဏာသ ဟိတေသိနော သဒေဝကဿ လောကဿ သဗ္ဗေ ဧတေ ပရာယဏာ တေသာဟံ သီရသာ ပါဒေ ဝန္ဒာမိ ပုရိသုတ္တမေ ဝဿသာ မနသာ သေဝ ဝန္ဒာမေ တေ တထာဂတေ သယနေ အာသနေ ဌာနေ ဂမနေ သာပိ သဗ္ဗဒါ သဒ္ဓါ သုခေန ရက္ခန္တု ဗုဒ္ဓါ သန္တိကရာ တုဝံ တေဟိ တွံ ရက္ခိတော သန္တော မုတ်တော သဗ္ဗဘယေဟိသာ သဗ္ဗရောဂါဝိနိမုတ်တော သဗ္ဗသန္တာပဝဇ္ဇိတော သဗ္ဗဝေရာမတိက္ကန္တော နိဗ္ဗုတော သ တုဝံ ဘဝါ တေသန္တိ သီလေန သီလေန ခန္တီ မေတ္တာဗလေန သာ တေပိ အမ္မေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သာ ပုရဋ္ဌိမသမိံ ဒိသဗ္ဗာဂေ သန္တိ ဘူတမဟိတ္ထိကာ တေပိ အမ္မေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သာ ဒက္ခိဏသမိံ ဒိသဗ္ဗာဂေ သန္တိ ဒေဝမဟိတ္ထိကာ တေပိ အမ္မေ နုရက္ခန္တု အာရောဂေန သုခေန သာ ပစ္စည်းမသမိၼ် ဒိသဗ္ဗကေ သန္တိ နာဂမဟိဒ္ဓိကာ။ တေပိ အမ္မေ နုရက္ခန္တု အာရောဂ္ဂေန သုခေန သာ။ ဥတ္တရသမိၼ် ဒိသဗ္ဗကေ သန္တိ ယက္ခမဟိဒ္ဓိကာ။ တေပိ အမ္မေ နုရက္ခန္တု အာရောဂ္ဂေန သုခေန သာ။ ပုရဒ္ဓိမေန ဒတ္တရထော ဒက္ခိဏေန ဝိရုလ္လကော ပစ္စည်းမေန ဝိရူပက္ခော ကုဝေရော ဥတ္တရန္တိသံ။ စတ္တာရော တေ မဟာရာဇာ လောကပါလယဿသိနော တေပိ အမ္မေ နုရက္ခန္တု အာရောဂ္ဂေန သုခေန သာ။ အာဂ သဒ္ဓဿ ဘုမ္မဋ္ဌ ဒေဝါ နာဂမဟိဒ္ဓိကာ တေပိ အမ္မေ နုရက္ခန္တု အာရောဂ္ဂေန သုခေန သာ။ ဣဒ္ဓိမန္တော စ ယေ ဒေဝါ ဝဿန္တာ ဣဒသာသနေ တေပိ အမ္မေ နုရက္ခန္တု အာရောဂ္ဂေန သုခေန သာ။ သဗ္ဗီတိယော ဝိဝုဇ္ဇန္တု သောကော ရောဂော ဝိနဿတု မာ တေ ဘဝန္တွန္တရာယ သုခီ ဒီဃာယုကော ဘဝ။ အဘိဝါဒနသီလိဿ နိစ္စံ ဝုဋ္ဌာပဇာယိနော စတ္တာရော ဓမ္မာ ဝဋ္ဌန္တိ အာယု ဝဏ္ဏော သုခံ ဗလံ။ အာဍာဏာတိယသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ ပရိတ္တံ ယံ ဗန္တဿ နိသိဏ္ဏဌာနဒေါဝနံ ဥဒကမ္ပေ ဝိနာသေတိ သဗ္ဗမေဝ ပရိဿယံ။ သုဋ္ဌိဏာ ဂဗ္ဗဝုဋ္ဌာနံ ယံ စသာဓေတိ တက္ခိဏေ ထေရသင်္ဂုလိမႃလဿ လောကနာထေန ဘာသိတံ။ ကပ္ပဋ္ဌာယိံ မဟာတေဇံ ပရိတ္တံ တံ ဘဏ္ဍာမဟေ။ ယတောဟံ ဘဂိနိ အရိယာယ ဇာတိယ ဇာတော နာဘိဇာနာမိ သင်္စိဿ ပါဏံ ဇီဝိတာ ဝရောပေတာ တေန သစ္စေန သုဋ္ဌိတေ ဟောတု သုဋ္ဌိဂဗ္ဗသာ။ အင်္ဂုလိမာလသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ သံသႃရေ သံတရန္တာနံ သဗ္ဗဒုက္ခဝိနာသနေ သတ္တဓမ္မေ စ ဘုဇ္ဈင်္ဂေ မာရသေန ပမဒ္ဒနေ ဘုဇ္ဇိတဝါ ယေ စိမေ သတ္တ တိဘဝါ မုဒ္ဒဂုတ္တမႃႇ အဇာတိမဇ္ဇရာဗျာဒိံ အမတံ နိဗ္ဗယံ ဂတာ။ ဧဝမာတိဂုဏူပေတံ အနိကဂုဏသင်္ဂဟံ ဩသဒိဉ္စ ဣမံ မန္တံ ဘုဇ္ဈင်္ဂိဉ္စ ဘဏ္ဍာမဟေ။ ဘုဇ္ဈင်္ဂော သတိသင်္ခါတော ဓမ္မာနံ ဝိစယော တထာ ဝီရိယံ ပီတိ ပဿဒိ ဘုဇ္ဈင်္ဂဿ တထပရေ သမ်္မာဒုဗ္ဘိက္ခာ ဘုဇ္ဈင်္ဂါ သဒ္ဓတေ သဗ္ဗဒဿိဏာ မုနိနာ သမ္မဒက္ခတာ ဘာဝိတာ ဘဟုလီဂတာ သံဝတ္တန္တိ အဘိညာယ နိဗ္ဗာဏာယ စ ဘောဓိယာ။ ဧတေန သစ္စာဝေဇေန သုဋ္ဌိတေ ဟောတု သဗ္ဗဒါ။ Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannasuttaṃ niṭṭhitaṃ.